Gɔd. Una come on board. Una come, let's talk. Let's talk. I don live since, I no dey see you. Dey live. Okay, so Salone Lives Matter. I dey right now na eastern part of Sierra Leone. Yeah. I don see di camera turn. Dem try fɔ turn di camera. Okay. Poti, right? Poti, right? Okupa. Okupa. Okay, guys. Okay, so wi de Rokupa right now. Salone Lives Matter touching lives. Yu no, di videos dɛn we wi de upload of Traffic, sir. Wi ɛnta. Di videos dɛn we wi de, yeah, motoka de ivin. Yeah, de go. Di videos dɛn we wi de upload of women dɛn we de du so much. Na dɛn communities dɛn we need ɛp, bɔt dɛn dɔn de du so much, yu ɔndastand? Dɛn dɔn de du smɔl smɔl fana makit dɛn we de ɛp dɛn communities dɛn and all that. Wi bin se wi wan reach out and celebrate dɛn woman dɛn de bikɔs dɛn dɔn du so much. Mɛmba during di corona time we lockdown bin de, da uman we de sɛl pɛpɛ, if i nɔ bin de na da community de du dɛn pɛpɛ wok dɛn, ɔ de sɛl pɛpɛ, ɔ de sɛl Maggi we wi de gɛt easy access fɔ go gɛt am dɛn tɛm dɛn de we lockdown de, i fɔ bin mɔna fɔ wi. So Salone Lives Matter wi disayd se dɛn woman dɛn de gɛt amazing stories dɛn, lɛ wi tɔch dɛn layf dɛn dis holiday. But the first thing first, a wan gi una update on the 10 years and the 13 years old pikin we dɛn rep. A jɔs de kɔmɔt na Hastings Police Station. I spoke with the OC we apin fɔ bi a woman. Dɛn rep wan 10 years ɛn wan 13 years old pikin. Di bɔbɔ we rep am na 23 years old pikin. Bɔbɔ na in rep dɛm. In papa na inspector, wan inspector. So yɛstade, di pikin in mama nɔ de Salone, bɔt i reach out to mi ɛn ɛksplen ɛvritin, sɛn di conversation between in ɛn di bɔbɔ in papa ɛn ɛvritin we apin. A tɔk to di polis dɛn we bin de handle di kes yɛstade. A tray fɔ go, I mean, tɔk to di polis dɛn ɛn ɔl, the whole of yesterday. Wi tɔk to di polis dɛn yɛstade, na go tɔk. Wi tɔk to di polis dɛn yɛstade ɛn monitor the whole process. No, hold it, hold it. Sorry, no, this one more better. A tɔk ɛn monitor the whole process yesterday. So during the process we wi monitor yɛstade, wi mek fɔ monitor di polis dɛn. Di polis dɛn go fɔ go arɛst di bɔbɔ yɛstade. Bɔt we dɛn go fɔ go arɛst di bɔbɔ yɛstade, wetin apin? Di bɔbɔ in papa, we apin fɔ bi an inspector, tɛl di polis dɛn se, lɛ di polis dɛn lɛf am, in de kam wit di bɔbɔ. Bikɔs in na inspector, we di polis dɛn go fɔ go arɛst in pikin, i se lɛ dɛn lɛf di bɔbɔ. In de kam wit di bɔbɔ to di polis, na polis steshɔn yɛstade. I nɔ go wit in bɔbɔ. Di bɔbɔ, ɔl de yɛstade, a monitor da kes de. Wi mek shɔ se di bɔbɔ, di pikin dɛn we dɛn rep, in papa bin ebul fɔ kɛr go di tu pikin dɛn na Rainbow Initiative. Wi wan tɛl Rainbow Initiative tɛnki, tɛnki, kɔs yɛstade dɛn bin spontaneous, dɛn act on very smart, dɛn ebul fɔ chɛk di pikin dɛn whether or not dɛn dɔn tamper wit dɛm, ɛn dɛn interview di pikin dɛn, ɛn dɛn chɛk we dɛn chɛk, dɛn ebul fɔ no se dɛn dɔn tamper wit di pikin dɛn, di pikin dɛn dɔn du man biznɛs, ɛn dɛn bin ebul fɔ gi dɛn first aid treatment. A chɛk on di polis steshɔn na Hastings, I mean, yɛstade te natin nɔ kɔmɔt out of am. So dis mɔnin, a jɔs de kɔmɔt de. A go de, a tɔk to di line man, di line manager. Di line manager na Hastings, ɛn a tɔk to di OC. Di OC dɔn apruv ɛn dɔn ashɔ wi se, lɛ wi jɔs kam bay tumara.